kõigepealt , kuidas teie iseloomustaksite teda ? kui pillimees oli ta väga tüse ja püüdlik ja alati vormis mees , ega ta siis muidu ei ütelnud niiviisi , et tema kodus iga päev paar lugu ära mängib . ja suurest mängust olid tema sõrmeotsad paksuks muutunud , just nagu väiksed pöiakesed . aga muidu iseloomult , ütleme nii , seltsimehelikkuse suhtes , teiste kaasesinte vastu oli ta suurepärane mees , ega tema ei tahtnud , et teda peab abistama või toetama , tema püüdis teistel abiks olla ja läbisaamine oli suurepärane . kuidas ta vanus oli tol ajal , kui ta nendel ringreisidel kaasa tegi ? siis ta oli juba ju üle 80 piiri